Bycie, sjenka, jedinstvo. Ptica leti nebom i pjeva. Sjenka njena na zemlji ispisuje tišinom notni kardiogram bjekstva. Čovjek koji sluša pjesmu, čovjeka koji sluša pjesmu, odavno su preletjele i ptica i sjenka. Ptica, što s pjesmom u daljini nestala je, a još u očima leti, sjenka, koju ni vidjeli nismo, a još golica i osmijeh širi obrazima. Srce ptice i srce čovjeka, jedno su srce u grudima vaseljene, ko da im to kaže svjetlosti, na koji način mrače. Un être, une ombre, une union. Un oiseau vole dans le ciel et il chante. Son ombre sur la terre écrit avec du silence le cardiogramme nocturne d'une fuite. L'homme qui écoute le chant, l'oiseau et l'ombre depuis longtemps l'ont dépassé. L'oiseau qui avec son chant dans le lointain avait disparu, mais vole encore dans les yeux. L'ombre, que nous n'avons même pas vue, mais chatouille encore, et un sourire se dilate dans les joues. Le cœur de l'oiseau et le cœur de l'homme sont un cœur unique dans la poitrine de l'univers. Qui donc pour le leur dire? Les lumières, de quelle façon, ô ténèbres? Povratak unaprijed. Idem unatrag, možda kroz zid, možda izvan vremena. Sve što stoji iza mene i nije neka zapreka, samo ljudi neka su na oku. Gologlav uklanjam se suncu. Usijano čelo osvjetljava put kojim idem. Svjestan da od mojih koraka zavisi kojom brzinom će se okretati zemlja, da od mojih naopakih misli zavisi njena bezbjednost i ljepota. Idući unatrag, sve što mi je bilo daleko, kao da postaje bliže i blisko. O, kako je prozirno drvo, sa gustom krošnjom mitskih imena. O, kako je svjetlo dijete, što ga udara cokulom u podnožje, gdje je najosjetljivije. Ja neprestano idem unatrag, samo zato moj san ne možete prekinuti kao lošu televizijsku dramu ili kao končić presjeći makazama, dok slijepo jurite naprijed sa zavežljajem snova u naručju, iz kojih vas zalud upozoravam na sebe, na nas, na one koji dolaze. Retour avant. Je vais en arrière. Peut-être à travers un mur, peut-être hors du temps. Tout ce qui est derrière moi et n'est pas un obstacle. Que seuls des gens soient gardés à vue. Tête nue, je m'efface devant le soleil. Mon front chauffé à blanc éclaire la route où je marche, conscient que de mes pas dépend la vitesse à laquelle la terre va tourner, que de mes pensées erronées dépend sa sécurité et sa beauté. Marchant vers l'arrière, tout ce qui m'était lointain, comme s'il devenait plus proche et plus intime. Ô combien l'arbre est transparent, avec sa couronne épaisse au nom mythique. Ô combien l'enfant est lumineux, qui le frappe au pied de sa galoche, là où il est le plus délicat. Sans m'arrêter, je vais à reculons. C'est pourquoi vous ne pouvez interrompre mon rêve, comme un mauvais drame à la télévision, ou comme un fil ténu que l'on tranche au ciseau, tandis qu'en aveugle vous galopez vers l'avant, avec entre les mains un baluchon de rêve, hors desquels, en vain, je vous préviens, de mon arrivée, de la nôtre, de la leur. Ljudi, kome da se priklonim? Čovjek i još jedan čovjek
su ljudi, čovjek i još jedan čovjek rijetko se viđaju zajedno. Čovjek i još jedan čovjek su ljudi. Mnoštvo ljudi je čopor. Čopor jedinstvom djeluje zastrašujuće na ljude. Ljudi su samo čovjek i još jedan čovjek. Stojim između ljudi i čopora. Kome da se priklonim? Ljudima što u svojoj raznježenosti postaše žene, čoporu što u svom režanju na ljude posta poguban za narod. Des gens sur qui m'appuyer. Un homme et encore un homme. C'est des gens. Un homme et encore un homme. Rarement on les voit ensemble. Un homme et encore un homme. C'est des gens. Une foule de gens. C'est une meute. Une meute par son unité semble redoutable. Aux gens. Les gens. Ce n'est qu'un homme et encore un homme. Je me tiens entre les gens et la meute sur qui m'appuyer. Sur les gens qui, dans leur compassion, sont devenus des femmes. Sur la meute qui, dans son aboiement contre les gens, est désormais fatale pour le peuple.